Witam wszystkich pięknie. Roztomili dzisiową rzeknę o zwierzętach, co one są, ale ich nie ma. To są takowe kapkę dziwoki zwierzęta. Wszyscy wiecie, jak wyglądają zwierzęta. Mają 2 albo 4 klepeta, mają lotka, mają dziób, lebo pysk. Ale są jeszcze insze takowne, co się o nich prawi, ale ich żaden nie widzi. Albo się o nich prawi, a one wyglądają kapkę inaczej, jako te zwierzęta faktycznie. Wspominacie se, jak żeście byli mali, a mama wam prawili: nie siadaj na tym betonie, bo dostaniesz wilka. Jezeryna. Każde dziecko się chnet wylękało, kiedy usłyszało, że dostanie wilka. Wiele razy było tak, że gorsyncy, bo oni mieli większą opowogę, się z tego śmiali. Że potem stareczka im krzywakiem pogroziła, a rzekła, że kiedy będą siedzieć na betonie, to dostaną tego wilka do życi. Insze zwierzę, co wylazowało z człowieka, a nielza go było uwidzieć, ale na isto się go czuło, to był bąk. Ten bąk wylazował ze życi. Gor, jak się zjadło fazolę z kiszką, lebo babraczkę. Jedni go puszczali do luftu po cichu, co by żaden nie wiedział, ale starzik ze starym ujcem, jak siedzieli przy stole, a se pojedli porządnie młodych ziemnioczków z kiszką, to potem iny żyć dźwigali, a puszczali bąki jeden za drugim. A dziecka miały srandę, bo co starzik żyć dźwignął, a zabździł, to się pytał wnuka, lebo wnuczkę, coście to prawili? A dziecka raczej uciekały do pola, bo ty bąki fest smerdziały. A stareczka musieli na koniec pozotwierać okna, a dwierze do korząt. Taki to było. Insze zwierzę, co go nie było widać, to była koza. Koza se siedziała po cichu w nosie, pokiela się komuś nie wspomniało, co by ją wyciągnąć z tego nosa, a uszulać, a kańsik wyciepać. Furt się dzieckom prawiło: niechaj tą kozę w nosie, tuż się ją niechało, że potem chnet się zaczło kichać, jak pieron. Tuż już lepszy ją było sznuptychlom jednako z tego kinola wyciągnąć. Jakże chodził do szkoły, to wiele razy było tak, że koza z nosa się komuś przylepiła do lica, to się w ten czas prawiło: niechaj ją tam, niech się kapkę popasie. A wiele razy chłop zalewał chroboka, ani jego baba wiele razy nie poradziła spokopić, jako ten chrobok mu wlos tam kańsik do cychy, do żołądka, lebo do strzewa. Jak chłop chroboka zalał gor z kamratami, to wiele razy się mu skończyły jakieś kurowody, lebo cosik, co go fest tropiło. Stareczka wiele razy zapinała koniczka a kobyłkę, bajkiej oblykała suknię, a my dziecka się dziwali, kany są ty konie, a kany kobyłki. Gdzie propoty nie skozi, nom stareczka wyłożyli, że koniczek wlazuje do kobyłki, jako bajkochód wlazuje na kurę. Ale to my już byli starsi, a wszyscy na ozajzmy byli obuci, a wiedzieliśmy, o co idzie tej starce. W Goralii kany się szło dycki do kopca, albo z kopca, wiele razy ciekła woda z wyrchu po gruniu, a prawiło się na nią, że to jest szczurek. Jak to pierwszy raz żyk tacik synkowi, to syneczek się dziwował, kany je jakiś szczur, ale żadnego nie dozrzył, tuż się potem dziwował, że jakieś szczurki z wodą płyną dołu. Syncy jak oblekali wybiglowaną, a wypraną białą koszulę, to pod kragiel się im dawało mentel. Ten mentel nie furkał, pokiel synek był słuszny, ale potem wiele razy było tak, że jak na muzyce pozwyrtał z dziołchami, to mentel stracił, a go musiał chledać. Wiele razy było tak, żeście świecili w izbie, a niechaliście w lecie odebrzite okno, a potem chnet przez niego się dostała do chałupy mora. Dycki się tak stało, jak się tak stało, to stareczka prawili, że mora to je jako zły duch, lebo jakiś demon. Tuż lepsze ją do chałupy nie puszczać. Insze zwierzę, albo barży ptok, co stał w kuchyni, lebo we wasz kuchni, to była kaczyca. To był takowny mały, zieleźny piec, co przeogromnie dobrze hajcował, a i jak się do niego wciepało porę patyków z pola. Jakżech był mały, to żech furt szpekulirował, kany je ta kaczyca, dyć nic się w kuchyni nie odzywało,
a stazik prawili, że trzeba słożyć fajer w jakiejś kaczycy. Kiedy stareczka robili masło, to kieby nie piesek w maśniczce, to by maślonka pyrskała na wszystkie strony. Furtrzech się dziwoł, kany je ten piesek, bo przeca nic nie szczekało, a iny maślonka w maśniczce się furt przelewała. Jako dziecka my się boli żaby, ale nie tej, co było kańsi koleżyki, albo przy potoku, ale tej żaby w gębie. Bo mama dycki prawili, jak my styrkali zmazane pazury do pusy, że dostanemy żabę. Nie wiedzieliśmy, jako ta żaba nam do tej gębulki wlezie, ale raczej my już nic zmazanego do gęby nie styrkali. Zwierzęta, co o nich wiem, że są, ale tak jakby ich nie było, to ja jeszcze dudek na głowie, co go hańdowni każda paniczka zaczosała z włosów. A wiecie, co to była stonka? To było takie małe auto ciężarowe, co woziło baj wungli po dziedzinie, a musiało być podobne do tego chroboka, co rod żere zieliny od ziemniaków. A jeszcze strowy na miedzy się robiło kurkę lebo kochuta, a już więcej se takownych zwierząt, co są, ale ich nie ma, nie wspominam. Ale roztomili, można wy tutaj dołu coś ich dopiszecie, kiedy se wspomnicie, bo kupa je takowych zwierząt, które są, a tak jakby ich nie było. Roztomili, dziękuję pięknie, żeście mnie posłuchali, żeście posłuchali tego mojego fulanio. Jak macie radzi to drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tu macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden to jest tapytka, co byście kanał subskrybowali, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Dzięki piękne, miejcie się wszyscy fajnie.